Andang melatangi dekan duang tangi yang disutan dari jauh, tapi bala mengatakan ati berang indak tabado dek mama tatawan dirajo sikapie masoi itu bilang di Sinan Sultan Palembang umanat sudah dikawinnya lapai limo mani di puncak gunung di bala anak koto tuo ibu hati ja sobat betulak punggung tapi mama tekan ajui mama melatakan ayu berjalan Sultan Palembang di ayun etang samola di ayun rangka samo jarang kain jauh panjang sambilan laput tajelo la di barado dari jauh lambe di jalan jauh besarang di ampie juo tando ampie tibo laki tibo di rumah nang kodo rajo mencari rumah nang kodo rumah batu tuik kasadonyo rumah bakunci lanyo pandang lanyo liye urang tak tampak latarui kata pian dicari apelang rumah dia dipandang pelang di Labuan lanyo calik pelang tukini menunggu Sultan seorang sajo nyo calik nang kodo dalam pelang sarato jo jintan korong lata kambang lai maso itu dan etong Sultan Palembang latibo Sultan di tapian malompe kapelang adang satu malompe kate pelang nyogala pelang kamu aro satu nyogala pelang kamu aro mudi bagala pamancuangan gala dilimba lelimbul ulu juala bana pagantuangan badan tak minta lakana buru latibo pelang di muaro la sampai pelang kalawitan satu tibo pelang di lawitan dan etong mela Sultan Palembang nyo lalu dalam jubung ketek satu lalu di petak jubung nang kodo la mulai mula mengambang laie na banyak di kambang laie katujuannya diambil para sapanci dibakar kumain putih asok mandulang kaudaro meminta tampe nang karaman apole kini disarunyo meminta mola nang kanamonyo meminta tampe nang kabuli bakanda lain nang kadape apo buana nyo saru angin katujuhnya barakat tampat wali ula barakat maka jo Madinah kini coiko anyo lain nanambo kini kabalai tiboken angin kancangnya barambuila angin mola katujuhnya campa apuikan lepelangi ko ba itu banare katoinya jujuang la kayu tak bakabe itu bana nang kanyo pinta nang sadang kabalaku kandak nyolai nang kabuli maning keke mangan yang baru tabang sama bondong babondong tando hari kabade gadang cuy
Cuitu bana malanya kini badan tuang tangah lawit tentan ronyo hari kakabadai tanpa alun mala putih mamutir. Hijau lawitan bagai bamban, putih lawitan cokape kambang. Ba itu alun dari tangah, latibo angin ang kancang, satu tibo angin maso itu. Nyotangguatkan di laye katujuannya, malanduang laye katujuannya. Balaka bunyi pasak tiang bagenggong bunyi taliana bunyi baraba baku capi bunyi bagandang besaruni mandang yang bunyi laye sawe mamaki bunyi tali tolong. Bakeci mula cilago pelang bagau kamu dimakan dak tangguang kaseknya badai dak tangguang kaseknya angin. Angin nani ndak kancang warna membongkar lata dalam lulu mencabui caku di halaman. Ba itu kaseknya angin ndak tabado kasek badai ndak takiro kasek angin. La 3 hari 3 malam sungguh babelok sinan yu. Itu bana melanya kini makanya pelang tak barasa setapak pelang tak barasa babelok-belok sinan yu. La 3 hari di balai la 3 malam di balai. Ombak muaro jale yu dan bilang nanjin tengkorong indak guno di rantang lamu. Tumpak kapado jinteng korong ngecukui hari 3 hari layokkan pandang jauh tukikkan pandang nampir. Tapaki putih jinteng korong tuan kacik junjuangan ambo colayokkan pandang nan jauh cotukikkan pandang nampir. 3 hari 3 malam sungguh babelok sikoju. Calik di tuan nang katapi iko muaro awak ju. Cuy itu bana katonya kini jak mulai tuan bobanakan sajak samulo bobanakan. Saboknya sutaran Palembang inyo barasa sutan-sutan inyo barasa putih-putih kok sutan turun tamurun kok putih sundui basundui turun kainyo sutan yo turun kainyo putih yo. Kini cuy kola di tuan minta taluk kita kainyo mamana tuan kainyo kabaa kini tuan kandung supaya balai badan kita boleh barasa pelang awak. Menjawab nang kodor ajo la merah mato la bantu sago sonsong bulunya bantu saga naik ampadu katalingo tasingguang karuntung yang talajang hati na balado la berang nang kodor ajo. Kapado putih jentang korong pasir dea kau kini gilo dea dek kandung kini di pajak ketik wadeng katundu di pajak sirambo kata luak kulo itu bana katonya kini. Tak barasa pelang tak baranti tak jadi balai ndak jan itu bana katonya kini tak katundu ambodinyo kato sampai nang kodo tagak tarui ka masuk jo buang gadang dan bilang malah jenteng korong. Sadang di putih malah jenteng korong nyetarui katampe jo buang ketek kasutan ninyo minta ampun itu bana katonya kini. Nyo jagoken sutan Palembang jangan sikuju lindok juo la kambang bungo pitulo jangan di kanduang lalok juo la sansaro di pelang kito o duduk la di kanduang kini. Cubola duduk di kagando hari colayokkan pandang nan jauh cotukikkan pandang nan nampi la 3 hari di 3 malam sungguh babelok sikoju coy itu katonya kini
indak tabado kasih badai indak takiro kasih angin nampelang di barasa indah kato sampai sutan tasinta satu tasinta dari lalu nyogisa mato merah matonyo bantu sago sonsong bulunya bantu saga nai ampadu katalingo kata singguang karuntung miang talajang ngati na balado badara garaman jago lalu berang sutan dijagokan napo sabok mambo dijagokan disia dapik para misi barani menjago nambo menjawab di sinen jinteng korong biar kaberang dia kanduang kini biar berang kabake ambo biar cua bana berang adi tumpak kapado di badan kita sansaro di pelang kita lah 3 hari dia 3 malam sungguh babelo siko ju indak barasa dia dari siko ombak muaro tampak ju layokkan pandangan jauh satu tasabui caro itu nyelayokkan pandangan jauh nyetukikkan pandangan nampi yo tampak ombak muaro galak lah sutaran Palembang kama pelang dialon itu bana katonyo kini aluan bananan salah tujuan pelang lah barubah batukan niat di hati itu bana katonyo sultan Cubo aluan ka bandaruhun cuadokan ke kampung rajo kilangan basi itu tasabui inyo kini tasabui ke kampung rajo kilangan basi mangaca nang kodo rajo kamati yu olah dek kanduan labadan la awa odi bilang sutaran Palembang nyoali tada pelang gadang ali tada takuan beloknya belok ipulau orang gesuai di malu hati namu elok sadang kasih badan bacang hari Netong di sinen Sultan Palembang lanyo adokkan ka bandarun nyosaru angin doa doi memutui tunjang jawi-jawi sadang kasih badan kok bacari ndak tabado rusak hati di tabado derusa hati cuy itu bana melanya kini sultan lah jadi jaramu di jinteng korong jadi jara batu tukang masak bamanung yuho dan etong sama so itu tumpak de inyo nang kodo rajo lama gaca di jubuang gadang cami menuju lah bandarun ke kampung kilangan basi indah awak dole ka pulang lai indah awak ka balik lai cuy tu bana katonyo kini dan etong inyo jadi jaramu di latibo angin masuk itu mangile mangali mantang badan tuang buni patui tongga
Indak tabado kasih angin, indak tabado do kasih badai lah nyo tanggukkan lai katujuenyo malanduang lai katujuenyo. Balaka di pasak tiang bagenggong bunyi tali anak bunyi baraba baku capi bunyi baganang basaruni mandanyang bunyi daya sawi mamaki bunyi tali tolong babanda lawitan ditampuenya. Babanda lawitan ditampuenyo ijo-ijo lawit nyo tampuenyo putih-putih alu nyo pakalang ba itu bana kancang lari pelang. Indak tabado kancang lari nyo indak takiro la pulo tingga indak tabilang pulo dape tula batundo pulo tingga kaja bakaja pulo dape silampang maampe diri dek kancang badai nama ambui. Tando kancang lari pelang gadang sapantun pucuk dilancakan nambak le kucing yo lape sanjo cokumbang putui tali nyoco balui digati iku. Indak tabado bado lai mengguluang kasula dialuen nangik balato siku-siku bunyi manasa di pamare coy itu lari pelang gadang latigo hari di balai latigo malam di balai. Cukui 3 hari 3 malam dan bilang Sinen Sultan Palembang na ninyo jadi jaramu di jinteng korong duduk di aluan ninyo nan jadi jara batu. Nyolayokkan di putih pandang nan jauh tukikkan pandang nan nampi nyo calik jauh ampi dek jauh tampak laki ni tampak lah asuk kapak kadang lah jale baso nyo kapak takajui putih jinteng korong. Main bola putih kabala kang odek kandung sutaram Palembang onde dek kandung dangabana cali abe pandang lanyato pandang di Sultan kini-kini cali kibana di dek kandung pandang kan bana jale-jale ko kapa dek dialuan kapa ko ado 5 buah kapa panyamun jo parampo kapa dirajo si antune anak buah banyak nyo banggakan. Coy itu bana melanyo kini nak buah banyak na nyo banggakan inyo ken kapa bajak bajau lawi iko kapa urang panyamun rajo nyo rajo sian tunai indak dimakan di malelo indak talo dia dimakan basi dipaek mato baragel yang ditakik kan yang baradangkang tan garundam garagaji ba itu banayong kakarenyo babaliek kita kanagari pado mati di tanggal lawi. Mandanga kato melacaro itu Sinan menjawab sutaram Palembang dangakan banale nan dia cik le jale dia cik kita kini baso kita tangalawi di tangalawi nan dalam. Ndak boleh cik banyak sapo-sapo ndak boleh banyak carito anta jin anta ubili anta jilawi tu nama ngasa takajui acik tangalawi kok tibo sakit kapalo panyang siaka mau be. Namun pelang bajalan yu tentu batambah ampie yu la jale baso kapagadang latadanga bunyi masinnya la jale kapanangadang la badarum bunyi masinnya kalau takana dinanilang hati maomin la dik kandung la digaduenyo dan bilang lasu
tuane orang Palembang keramat di sutaran Palembang lai tepului angin mati datala witan bak dikatam dan bilang sinan sultan tadi satu tak pelang di lawitan umanat jatuh sekali kepada putih jintan kong orang adik kandung dia cik putih jenteng korong ngambuk kalaloknya di jubung ketik kok datang rajo kawatanyo atau dubalang disuruhnya kok nyotanyo nang kodo pelang kato nambo nang kodonyo nang kodo lalok di jubung ketik kato sampai nyolati dua bagole sutaran Palembang bagole dalam jubung ketik inyo takalo kapadang atang ona inyo takalo kapatibo marapik kapa kalimunyo kapa dek rajo sian tunai kapa panyamun jo parampo kaparang baga dilawitan nindak tabado kawaganyo sama linte kalawitan sari nang kare tak nyotaki sari nang lunak tak nyosudu cuy tu bana la rajo sian tan garundam nyo gara gaji dipaik mato baragel yang ditakik kan yang baradangkang ba itu inyo rajo si antune selamo jadi bajak bajau lawi sari pandeka dinyo nanta ala asa batamu di lawi dan sari bana babalik pulang sari bana dinyo babalik pulang dan etong sama so itu nama alun rajo sian tunai ala tampak pelang talata pelang takota dilawitan nanyi tak ado pelanginya karapung inyo tak anyi takota sajo tangalawi pelang sia kola sabaga iko itu bana kato rajo si antune dan etong di sinan rajo kini turun sekali si koci kapa satu turun si koci kapanya langsung menuju pelang gadang satu tibo di dake pelang malompik rajo si antune membawa padang si jinawi padang jinawi pamutuyante pamapik garudo ambinana biaga sari sale sampai penjapui kato di nambangannya di sadang di sutaran Palembang inyo kelalo dalam jubung rajo marenta di gandoari batanyo kajinteng korong opi putih nan sadang duduk
bari lurui ambo batanyo bari bana ambo baru yang siako namo nangkodo pelangiko tasabui secara itu nangkodo narajo tanyo nangkodo lalu dijubuang kengete indak barani do manjago rajo barani ambo manjago kenitu bana katonyo kini mandanga kato ceru itu ati rajo batamba berang marenta rajo mela manjago kenawa rambaga kana monyo bagala baja ulang sama linti pelang kalawi tu bia kok kapa kalawi tu sari le kapa nambah balik sari le pelang balik pulang ba itu bana kabaganyo nan bagala rajo sian tunai cuy itu bana kadarenyo saradadu banyak dalam kapa dan bilang sinen Sultan Palembang satu tadanga orang merenta berang sekali Sultan tadi di berang sekali Sultan Palembang orang nanai KTP lang di siang dapet paramisi barani naik pelang ambo itu bananya kato Sultan mandanga kato dari Sultan berang sekali rajo sian tunai cenge talabi pajako kini sakete iko yung badan ng barani mampawa ang ambo itu bana katonyo kini menjawab Sultan Palembang danga dirajo kini nandatang le tantu mala dirajo kenang menjadi rajo tantu di kapan ambo jadi rajo di pelang koti bosiko ambo rajo nyoba itu bananyo kato Sultan mangko barani ambo mampawa ang sinan coy itu bana kato Sultan danga diang na baru datang apo kok tujuan datang kamari coy itu kato Sultan kini mendanga kato Sultan Palembang bakato sina rajo tadi dangaken bana mala di Sultan bari luri Sultan ambo batanyo bari bana ambo barundiang iyo kini kabake Sultan nambuat tanyo kami kini pelang le Sultan sabuako pelang kama pelang iko atau ko pelang sase jalan nanta ko pelang maniago atau ko pelang sawi baka anta ko pelang pai parang cubo bilangkan bake kami menjawab Sultan Palembang kok Sultan mangece indak jalunaknyo sarato hari bulalangnya tumpak di pelang wak dan iku indak kok pelang dosa se jalan nindak la pelang sawi baka iko nam pelang pai parang caroco yang kampung mandamai jalan urang kabang kaulu kona uco lawan ladamai kona pangarang la sikapi lagi liang piluru
anak parang yang piluru itu bana kato sultan kini Sadang deinya rajo sian tunai mendanga kato sultan tadi mendanga kato sultan Palembang berangati ndak tabang ado Mandanga malah semacam itu ma'alun malah rajo sian tunai dipegang malah padang jinawi di dipaca sekali langkah tigo dielo suri coba tanam di jambo bantu basiang indak tabado berang hati urang baga nangka namonyo tandonyo berang rajo tadi la merah mato bantu sago sonsong bulunya bantu saga nai ampadu katalingo tasingguang karuntong miang Telajang hati nambalado indak tabado berang hati dipaca-paca lelangka kini jadi elo langka kabalakang dipancung sutaram Palembang tumpak kapado sultan tadi tumpak kasutaram Palembang padang manenggi nyomaranda padang maranda nyomanenggi padang katibola nyolapeken letibo mola digando hari buni kakupak gando hari mahari sutaram Palembang Mahari sutaram Palembang dangaken bana malah dirajo kini ko iyo rajo urang baga patui rang ambil jadi rajo sagalo rajo pandai kini sagalo kuat rajo kini maramba rajo kuat ju sapandai ko rajo di maramba atau manoka caro kini kok nyampang lape ke kampung kami Lenamu rajo ke kampung ambo iyo sawah lawe di sinan coy tu bana katonyo kini mandanga kato sultan Palembang ti rajo batambah berang hati rajo batambah bangi kini coy kola nandi sultan dan pancung sekali lai coy tu kato rajo tadi mendanga kato macam itu nyopancung di rajo sian tunai padang maranda nyomanenggi padang manenggi nyomaranda padang manukie nyopijakan tasilanca tibo di kaki tasilinci tibo di padang Mari sutaram Palembang orajo dangaken bana kole namu rajo ke kampung ambo sekuat iko rajo kini lai pandai rajo maramba kok lai namu ke kampung kami sasok lah ngawe tinggal di sinan rajo
ti rajo batamba berang tando berang rajo tukini lo elo langka kabalakang le cubo sekali lai kanyo pancung Sultan Palembang tumpak di Sultan melarang Palembang indak kanyo duo kanda ala padang manenggi memang maranda padang maranda nyo manenggi padang kadatang di sonsong nyo nanti jokan yang maso itu nyo nanti mula jokan yang maso itu balaka tibo di kanyang buni manggado la bawa mati buni manoko la pinggang karang mau ye palu begu bagulung padang kapuntiangnya indak talo malah sebagai yu indak dimakan di malelo tak talo dimakan basi la hilang akal di kandung la rajo antune tuene bakato la rajo sian tunai kini cuy kode yang Sultan dangakan bana dinang kodo pelang nan datang ko kotak talo ang dimakan basi kotak dimakan di malelo kita cubo tangkok manang angko Mandanga kato ceru itu menjawab Sutaram Palembang dangakan bana lah di rajo tumpak di badan namo sorang pinta buli rajo kandak balaku kotak pue rajo jo basi kotak pasai rajo jo padang ko iyo tangkok manangkok gue lalangka nandi rajo Nyo buwe langka sakutiko samonyo paca langka tigo samonyo elole bak batanam samo manjambonyo coba siang malang tak dapet kaditula mujo tak dapet leka diraye samo manangkok laka duonyo la malang tibo dirajo la mujo Sutaram Palembang tatangkok rajo sian tunai Satu tatangkok rajo sian tunai nyoba kati-kati malah pinggang dilutui tibo tangan di mari rajo nyoba bagi rajo di Sultan mencalik malah tangan latibo bagi latibo sakutiko taputi encek mato rajo mama narajo lah di kandung kasutan latang adiote meminta ampun rajo sian tunai ampun beribu ambo dinang kodo kali ampun saja dibuat tapak kaki di atas selo kabasang
itu bana katonyo kini kato bana kini kambo sabui kena saja nambo sultan bunuh mati ambo ambil mola kini hari ambil lah kapan limoko kami angke bersama-sama iyalah sultan jadi raja. Perintah sarada du banyak tapi kok nyampang le ambo tak dibunuh angke juo jadi du balang tumai. Lagala sutaran Palembang mandanga kato rajo sian tuneyo tarasobana dinyo nak bapangkat la jatuh enyo jadi rajo bakanda jadi rubalang coy tu banainya kini tumpak di sutaran Palembang urang pangasir rampanyayang paibo bana memandangi tumpak kapado rajo sian tunai inyo bajan baranti jadi rajo bagantian jo sutaran Palembang ba itu bana sakutiko tapi dek sutaran Palembang lanyo ibakan kana lain naranda kanyo petengi nandi bawa nanyakan kate rajo nyo ambil jadi du balang ambil jadi rajo ba itu bana parentanyo dikutuka merek kapa banyak satu dituka merek kapa ba merek sultan Palembang la sudah timbang tarimo la kala rajo sian tune kapa bajalan tangalawi pelang balai di lawi tentabang la keke di salido urui sayoknya sale-sale laye tayenje badai tibo la mandangi buni laye sawe indak tawado dek lari pelang babanda-banda la silawi ten menggulung kasu la dialuan indak tabado kancang larinya sapantuna pucuk dilancakan nambak le kucing lalape sanjo nambak kumbang putih talinya indak tabado lari pelangnya dek kancang bana lari pelang lecukwi hari 3 hari lecukwi malam 3 malam dan bilang putih jenteng korong masih nyotaga dialuan nyolayokkan pandang nan jauh nyetukikkan pandang nan nampi maalun sutaran Palembang keninyo sadang mangamodi jenteng korong sadang juru batu mencalik kini dialuan takajui putih jenteng korong tekajui lah putih jenteng korong onde dek kanduang sutaran Palembang babalik kita ke nagari naniko indak katalawan niko daerah di bandaruhun di siko sikapi banyak kapa bajaunya sangat banyak sebanyak 201 cuy tu bana kata sultan itulah kato melajintan kini ba itu kato nyo katokan tadanga kato jintan korong sinan menjawab sultan Palembang onde dangaken lah dia acik kan jadi jara batu acik kan jadi jara batu itu bana katonyo kini lejale meladi acik perintah datang dari ambo perintah ambo kadituri itu bana katonyo kini ndak guno dirantang lamu indak to bilang lamu lai sadang untuang kadienala
maalun la sultan malakini dan etongken ninyo maso itu dek berang hati memandangi le jale de Aceh kini basok itu di dalam rantau lawi sati rantau batua banyak sapaan tangalawi. Kok tibo si Sanjo Rayo kambiang sialo mamasukan. Kok tibo Aceh sakit kapalo panyang sialo mandudukan. Itu bana katonyo kini antau bili tu tatampa anta lejin nama linte anta jilawi nama ngasa. Takajui Aceh tangalawi kok takajui mati ambo tak tahu kini tanang Aceh malah kini menghadapi barang suatu itu bana parenta sultan itu parenta dari ambo mandanga kato caro itu kini cuiko dedek kandung kok iyo semacam itu lesanang pulau hati Aceh cuy itu jawab bintang korong sinan bakato sultan tadi dangakan de Aceh sabananyo kabalakang Aceh mangamodi na ambo tagak lah dia luan parenta ambil lah dari ambo parenta datang lah dari ambo coy itu bana le kato sultan mandanga kato caro itu lesanang hatinya kini kabalakang nanjinteng korong dia luan tagak sultan Palembang satunya tagak dia luan parenta Aceh turui dari ambo sungguh wikan pelang nanggadang wikan kamodi gak sakete sungguh kabie beko parenta ambo kabie kan malah kamodinyo nak tanang pelayaran kita coy itu bana katonya kini dan bilang sultan Palembang sadang de untuang inyo sorang inyo lah sanang caro itu nyo nyatoken sabalu nyato nyo adoken sabalu nado tabuak maripet jo hakikat nyo pasang cuco manusio nyo lapik cuco manusio kabake rajo na banyak kapado malah saradadunya satunya pasang cucu manusio tumpak diurang nangkane cucu manusio namato lai mencalik yu tapi comato lah wak tukai mencalik lai menampak indah cuy itu bana malahnya kini parenta dari sultan Palembang kini cuy ko pelang lumui lia pagadang langka dek kanduangi pesingke rantau nang kontane danga dia Aceh putih jinteng korong parenta nang kadi tarimo sabalun tampak merek palarangan balun balang abula o Aceh la pelang laki to de tuane kato sampai semaso itu lama lanca pelang nanggadang dak tangguang kancang lari pelang nyetuju malah merek palarangan satu tibo di merek palarangan sawujat pua pandarek lake lainya pului katujueng
Lainnya puluh ketujuhnya umanet jatuh sekali yoci putih jinteng korong kok datang rajo mananyo atau dubalang disuruhnya nyotanyoken nang kodo pelang katoken ambo nang kodonyo katoken yo ambo nang kodonyo kato sampai sama so itu sinan menjawab melainyo jinteng korong lasanang dia rasonyo hati lalu lasuten dia luan jinteng korong duduk di gando hari kita tinggalkan nyo di sinan kita bilang rajo kilangan basi sarato rajo si pitoka batigo jo rajo si anggari rajo ruhun sadang ditapi dan bilang rajo kilangan basi parenta jatuh kadubalang kini cuy ko malah di dubalang kini nambah rampe barangke kini hari juo pai caliek pelang kurang aja tu pelang dari matu datangnya disiadape para misi barani balabun di sini nindak kok tahu tando palarangan di merek bananyo balabu cuy itu kato rajonyo parenta datang dari rajo asa parenta dari rajo capek dubalang kabarangke maalun dubalang nambarampe patamu palimo taduang kaduom palimo basi katigo palimo tabe kaampe ampang limo bana latibo dalam si koci kaampeknya di kayu si koci kapa menuju pelang lumik lia indak tangguang kancang larinya nanda bilang dubalang tadi nama alun dubalanginya nanda bilang palimo tadung barasana ngati nyoki dak tabado dek kadang hati mungkin le pangket le kakanai tatangko urang le di pelangko bakato malam palimo taduang kini cuy ko di kalian nambah tigo rombongan kita nambah rampe kok tibo beko di pelang tu biar lawak den kawatannya sabok den palimo taduang tasabui saja dahulunya kok taduang bisonyo sangat santiang cuy itu katom palimo taduang sari lah biso katawalan maningkam panglimo basi kok nyampang tibo beko di pelang ma kalian nambah tigo rombongan kita nambah rampe biaden beko kawatanyo sabok dan palimo basi yo basi lu ajo dalam yo basi kaki jo tangan ba itu kato sorang-sorang menjawab pulom palimo tabe kok nyampang tibo beko di pelang tu indak kalian do kawatanyo biawak den kini batanyo sabok den palimo tabe letawang den palimo tabe mangko bana moyo ngampang limo tabe urang kalalu wak den ambe urang tadorong wak den sembe urang tagole wak den kabe citu kece panglimo tabe itulah bangga kesantiangan menjawab malah nan seorang lain nambah katom panglimo bana kok cuitu dari kalian kok cuitu bagak kalian tak usah beko batanyo biarlah ambo kabatanyo sabu ambo panglimo bana mangko banamu panglimo bana bakato bana selalu mencari kusui kasalase mencari karu di pajani
Le tantu diang kita salaku jadi dubalang, jadi suruhan rajo juo, gaji kita tak kabar tambah, malaki mati kecuali ko juo, ko umur panjang rasaki diagaan. Biarlah ambo kabatanyo, boleh nak samo sanang timba jo balik, mati melari mau balang tak dapat di kita. Mati gajah gadiang urang nang kapunyo, kok manang bana rajo kita, gaji awak indak kabat tambah, kaco itu jualah dia kandung. Olah gaji lah awak dia. Mendanga kato melampang limo bana dek panek tangka jo bagi gila tibo di pelang lumui lia dek darem palimo taduang dek bagak liu tu kini malio taduang sabananya dek talabie bagak malompek sajo malompek ke dalam pelang gadang. Satu tibo di ate pelang barahe gampang limo taduang mananyo putih jinten kong orang. Manang kodo pelang iko bari luru yang bo batanyo coy tu bana katonyo kini kato sampai putih menjawab. Bukan ambo kini nang kodo pelang nang kodo lalo dia luen di nang kodonya lalu mula dia luan satu tasabui caro itu marenta ampang limo tadung barala gadang hatinya kini dicalik nang kodo dia luan anak ketek jadi nang kodo raso kadiku tak sajo coy itu bana ampang limo tadung malompek melampang limo taduang membawa padang nan salai satu tibo di sinan lakane hari awak tibo orang mengecek mahari Sultan Palembang dangakan bana di orang naik kini di siang dapet para misi barani naik pelang ambo coy itu kato Sultan Palembang mandanga kato caro itu latabi takwi palimo taduang indah bataduang taduang awak. Ndak taluk dole menjawab kato, ndak taluk bakato dari bakato jo lunak sajo denang kodo dangaken bana bari luri ambo batanyo pelang kamano de pelang iko atau ko pelang lemaniago atau kok pelang malah sasek jalan coy itu bana katonyo kini entah kok pelang sawi baka atau kok pelang naik parang menjawab Sultan Palembang kok Sultan menjawab masa itu sari bakato lunak-lunak sari bakato lama-lama bakato dari selalu dangaken bana diurang nabatanyo dangaken kato dari ambo kamari sekali ko bukanlah pelang ko sase jalan indaklah pelang maniago bukan lo pelang sawi bakai ko na pelang naik parang sirangka yang dibuat janjang pancarini di dalam cawan salangka turun dari janjang banian ka mencari lawan coy itu kecek Sultan tadi mandanga Sultan ala berang malompe panlimo kasih koci
Malompe palimo tak duangnya lari kasih koci kapal laba impo jo kawenyo balago dalam si koci lalago awak lah dia kandung la samo la awak Leberang panglimo basi 100 panglimo tabe cukui joinyo panglimo bana aba akini diang panglimo taduang mangkuang pucek tajun kasih koci kato nandare indak takato kenajaan bataduang taduang yu Sakete itu nang kodo pelangiko indak lo talo diang mengajanyo cuy itu bana katonyo kini menjawab ampang limo taduang